Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanye tobetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanye tokulinji nanga kuboma kukuchirika chani mwani akoti akulibaji kudi usaruga kulilabe nanga solola lede siya odija shirugu goshu yena panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwaduga. Tikulandireni ku program ya series ya sabata ino ya kulinji kuchokera kuno ku Irish Times. Dzina langa ndi Elvis Sobahowa. Tili pano tipitirize nkhani imene tinayamba dzulo. Nkhani imene ndithu ni nkhani ija ndithu ya xenophobia. Nkhani ya xenophobia imene yavuta ndithu ku dziko la South Africa kumeneko. Kumbukira kuti dzulo inali deadline imene anthu ena anapatsidwa ndithu anthu ena obwera kumeneko anapatsidwa kuti achoke mdziko la South Africa. Ndiye tinaona ndithu gulu lina akuti March and March ndi imene likutsogolera zimenezi mayenda mizinda ina madera ena mdziko la South Africa kuwauza anthu omwe kuti achoke. Nthawi zina paponekanso mavideo ena akuchita kusokolozedwa mmakomo kuti tulukani kumapereka kwa apolisi. Ena ndithu pachitikanso ma incidents ena violence, ena katundu wawo aphwanyidwa, ena kumenyedwa kumene, ana ena avulazidwa kumene. Sitili certain kuti anaonga kuti kapena anthu onga kuti koma incidents amene achitika. Ndiye tifuna titsimikize pano kuti zinali bwanji dzulo pa nkhani ndithu ya xenophobic attacks amenewa. Tikhale ndi alendo osiyanasiyana pa line ipa. Tikhale ndi Igwe Mike amene wali mdziko la South Africa. Tikhalenso ndi mkulu wa bungwe lija la HRDC amene wandithu nda Michael Kayatsa. Tikhalenso ndi Achioza Bandawe amene wandithu the mental health expert komanso Innocent Mphongolo. Ndi Innocent tiyambe ndiwe studio muno. Wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwe Elvis. Tadzuka palaini paso ndi alendo athu Michael Kayatsa kulilongwe mmawa bwino, mkulu wa bungwe la HRDC. Mwadzuka bwanji? Hello Akayatsa, mukundimva? Ndithu Akayatsa utione kuti sinalumikisana kuti koma Innocent tingoyamba ndiwe. Nkhani tu ndi imeneyi kuti dzulo tikudikira kuti so tilumikisane nda Igwe Mike. Nkhani imene kuti dzulo ndithu kunachitika ma-protest amene awafuna kuti nzika zobwera mdziko la South Africa zichoke makamaka anthu aku Africa. Nkhani imeneyi ukuiona bwanji? Chifukwa iwo ma-arguments awa kunena kuti anthuwa akutitengera mwayi wa ntchito, ife tikumasowa kuti tidzichita chani mdziko lathu lomwe. Komanso amangolowa ena akubweretsa mankhwala ozunguza bongo, ena akuchita zinthu zosakhala bwino. Ma-crime rates akuchuluka chifukwa cha iwowa. Nkhani imeneyi iwe ukuiona bwanji? Kodi dziko likuyenera lifike potani pofuna kuteteza pofuna kudziteteza from illegal immigration? Tiyambire pepere. I think nkhani ya illegal immigration ndi nkhani imene maiko onse pa dziko lapansi amakhala akulimbana nayo. I think kuno ku Malawi nthawi ndi nthawi timakhala soti kumva nkhani ndi ayiwe amanga ma Ethiopians amene alowa mdziko muno illegally. Timamva zimenezo nthawi ndi nthawi zimachitika. Kusonyeza kuti illegal immigration ndi chinthu cholakwika. I think ndi chinthu chimene asechili chabwino, ndi chinthu chimene dziko linali lonse pa dziko lapansi limalimbana nacho, limathana nacho. So mwina dziko la South Africa pokamba nkhani ya illegal immigration, I think they have a right to talk about it kuti I think mwina anthu akumalowa kukhala mdzikomo illegally. Zimenezo ndizovomerezeka. Komano pamakhala ndondomeko zimenezo zimachitikira. Mene ndikufotokozera chitsanzo chakuno ku Malawi kuti kumalowa ma Ethiopians ambiri. Kumalowa kaya ndi anthu akutiko. We have people from DRC, we have people from Burundi, we have people from Rwanda ali mdziko munomo.
si chanzeru kuti anthu ma citizens angonyamuka ndikupita nati inu chokani inu chokani pamene poponde kuti you are fighting illegality using illegal means zimene two wrongs cannot make a right so sitingakane kuti illegal immigration ndiyolakwika zimenezo tikuvomera komano kuti so dealing with illegal immigration you should use illegal means I think pamenepo ndi pamene pali vuto anthu aku South Africa they are using illegal means to deal with illegal immigration so zimenezo ndi zinthu zosavomerezeka ndi zosaloleka ndi zosakoma. Tipite kwa Igwe Mike mdziko la South Africa mafana tambira iwowa kwa mati mavutika ni ma network Igwe Mike mawa bwino mukundimva mawa bwino Elvis ndukumvani komaso Innocent meneko ono kwa chabwino ndithu paja nthawi ndizofanana ndi kumeneko eti nthawi ndizofanana chabwino tatifotokozerani zinthu zinali bwanji dzulo timafuna titamva situation tinayankhulana program ya dzulo mawa pakulinji manena kuti ayi zionetserozo sukuti zinali zitakolera kwenikweni tinayankhulanso ndi achiyemwali ena ku Durban kuja komano after mawawu chamma 8 kumapita chamma 9 kumapita uko zinthu zinachita bwanji unfold kumeneko ma protest amenewa zonadi mene tinalumikiza na dzulo nthawi imene chamamawa kumaoneka zoti kuti kamu unalibe china chonse chimene chikuchitika nthawi imene zimangooneka kuti achitetezo alipena paliponse misewumu kenako mene mafika chamma 9 10 mahelikopta kumayenda mwambamu oyang'ana kuti kodi maelias amene akuoneka zoti anthu akusonkhana ndiye zinthu zipoyamba zimaoneka kuti zikuyamba bwinobwino mwamtendere kenako mpene timaona kuti ayi anthu amba kusonkhana pang'ono chifukwa choti dzulonso matransport anakhanga kuti ayimirako samayenda silanga kunakhanga ngati tsiku la holiday ndi mwina anthu mayendedwe kuti akafike malo amene afuna akakumaneko makhazi kuti anthu akabwera mwapang'ono kenako zitayambika ku Cape Town kuno of course kuti anthu anaita kusonkhana kwambiri komano malo ngati ku Durban ku Joburg kumene kunazaoneka zoti mene mafika chamma 1 2 kunasonkhana za anthu ochuluka kwa basa amene ananyamula zinthu zosiyanasiyana ngati ndodo komanso ndi ena miyala imene kenako malo ena ndi ena makamaka ku Joburg tinaona ndithu chakubvinoni uko kumene kunaoneka ngati kuti kwayambika tizipolowe anthu kuyamba kugenda ndi chimene chinadzaonetsa kuti chavutanso kwambiri nthawi imeneyo chakumayambiriro nacho kuti chaku Joburg panali amadutsa pa building ina pamene pa building kumene amadutsapo inali kuti ndi ya upstairs ndi akuti mwambamo munali Malawi amene sona anthu aja amadutsa pa museu pamene iwo ali ndi Malawi aja nembo magenda ndani ma protestants ndi unapezeka zokuti anthu aja anakwiya kuna zokuti afuna alowe building imo akaone kuti akagenda ndi ndani pamadziwa kuti ma building amenewo akukhala ndi ndani ma foreigners ndi pamene pompeneso panamba ngati zipolowe atayesera kuti afuna alowe building muja ndi Amalawi ena ndi ma foreigners ena anali menemo afuna kuti ayambe kuthawa through pa window kumadumpha ndi mwangozi kangati Amalawi ndithu awiri anamalira pompo chifukwa choti adumphe malonda atali anapeza kuti afika malo osakhala bwino kumalira pompo komano ngati ku Durban kunazaoneka kuti zayenda bwinobwino azitsogolera aja china Jacinta atangonyamuka kuti zimene amafunazo amaliza pobwerera anthu aja panenso munaoneka kuti kwamba zipolowe ndithu mmene anthu amatani amabwerera koma kukakhala ngati ku Cape Town kuno naoneka zoti ayi zinthu zake zinali zoti zakama koma zipolowe zimene zizi zinapanga affect zinthu zingapo ngati kwa anthu a business ndaona zoti ambiri amadandaula kuti ma business anayima kwambiri ngati amataxi over South Africa anadandaula kwambiri adandaula ndipo
amayesetsa kuti bwanji boma lipeze njira zabwino zokuti apangeso problem imeneyi fayo kwambiri amataxi amaona zokuti business yawo inaima ifayo kuti wo zawo zimayendera faja anthu ayani obwerafe amene timapezera kuti so far ngalankhulayo mwachidule kuti zinayamba mwabwino koma sizinathe bwino madera ena ndiye sizinathe bwino. Ndelero kukuoneka bwanji kumeneko leloli kupeza so ngati tinganali sikunaje kwambiri koma timanong'onong'o be of course be anthu obwera fe tili ndi mantha zikuonesa ngati sikanga dzulolo boma linakonzekeraso eti chitetezo ndibe zothekabe kuti ena zolinga zawo mkalikali mwa protesters mjamuli ena sikuti afuna zongoyenda mwa mungoyera pali ena abe ndakuba ena abe ndi matsotsi mina amafuna zoti kuti asangalale amafuna zoti aone zoti pana aona gazi la munthu amenya munthu aotcha munthu ena zimene zosana kwaniritse ndeto mayendabe mwamantha kuti maybe chifabe mathreats onde akumabwerabe kuti sitingathane nanu pationetsetse zokuti anthu nonse mwachoka munomu ndipeza njira apapa boma linakonzekera chancha ndebe anthu belero ndiomasuka koma sikuti ndiomasuka kuti kumasukirape ya timanthato tikadalipo tsopano ino Aigwe anthu amene akudandaula na Malawi kumeneko kuti momangolowa opanda kutsatira ndondomeko ena anu munapita ende mwina ndi mapassport mbuyo mochani koma mapepala anu anatha so mukuchita contribute ku vuto la illegal immigration. Nkhani imeneyi mukuiona bwanji nuyo from position yawe? Pamene popo pamene pamafunika boma litalowerera paja kuti anthu kubwera kuti munthu ukhale illegal immigrant awagitsa ndiwowo ma South Africans kunjene ku immigration kwawe chimene chikuchitika nchekuti ubwera poyambapo umatuka bwera ukapanga mapepa ako amakudindira amakupatsa like refugee status kumakhala ndipo pezeka zoti ukamakhala muja kaya ukapatsa asylum paper kumakhala kumano chimene chimachitika pa asylum muja umapita akupatsa 6 months ikatha umapita kudindisa kaya ndi status iyo ikatha maujeni kaya ukapatsa 2 years tena kupita kalani ukadindise kaya work permit ifunika upanga renew panopa zinthu zijeti unapeza zoti waja poyamba pamapanga akudindira koma chita ngofika cha mu 2012 mu 2013 zinthu zijomwe tukapita anapeza zoti asiyakula kukudindira anongogwirizana osamadindaso aona then anthu onzoti mpakana panopa utha kufuna munthu kuti zinthu zija zikhale zoti zili valid mapepa ako akhale valid koma ukapita kuti akakudindire zidindo zokuti mapepa ako apitire kukhala valid zoti samadindaso wakhala ukapita uno ndi anasiya kalikali kudini then nkhani sikuti ndi anthu ufe kusafuna yayi koma ndiwowo amene akupangitsa anthu ngakhale tikhale ma illegal immigrants kapena apo tisakhale ndi zipepala zoyenerera za valid akupangitsa ndiwowo nde komanso akupangitsa iwowo koma akupanga no blame anthu you see nde ndizovuta ndi chinthu choti anachiyambitsa okha panakhala zoti iwowo ndondomeko imene amene azipanga yomadinda ukapitsa mapepala home affairs kuti azikudindira sibwezi anthu akukhala zoti ali kumuyilidwa tabenopo sama anasiya Innocent afuna ikende manga pangano tisanapite kwa Michael Kayatsa komanso achioza Bandawe. Innocent ndimafuna ndifunsefunso osalinde manga chifukwa cho kufotokoza njira ziwiri kuti atha kupatsa status ngati refugee kapenanso akupatsa status ngati asylum seeker. Mwina zimene mukuona kwanga mwina pamakhala tikamakamba status ya refugee pamene pakhale mfundo zake zomveka kuti uyu afuna akhale refugee komanso asylum chimodzimodzi. Inu Igwe Mike simukuona ngati mwinaso zimenezo zimakhala ndondomeko zolakwika ndi zovuta bwanji mwina kupanga formalize kukhala kwanu ku South Africa osagwiritsa ntchito mwina ndondomeko ziwiri izi ngati asylum seeker
komanso refugee, because mwina zimenezo zikhoza kukhala kuti dziko la Malawi sili kupanga qualify pa zinthu zimenezo. Ndikovuta kapena ndikophweka bwanji kugwiritsa ntchito ndondomeko zina kuti mukhale ndi status yabwinobwino yokhalira mdziko la South Africa? Ndondomeko zilipo kupatula za asylum seekers paliso njira ina yoti upeze work permit. Njira imeneyo yofuna so kuti upeze work permit yo umapanga be involve unjeni South African government kuti akudindile zipepalazo chanchani, koma kuti even process imeneyo ayipanga approve. It's not easy. Of course panopa anthu akukhalira njira yodzera mawaiver, ubwera ndi passport yako ili valid, upita ku Home Affairs kuja ukapanga apply for waiver kuti ukhale ndi mapeto ake, ukhale ndi work permit. Koma waiver yo imayenera kuti ukapita ukapanga apply nizo amayenera kuti si ukamala umuja upasa 30 days ndio upita ku Home Affairs kuti ukapanga apply for waiver. Waiver kuti ayipanga approve kapena akupatse tsiku loti akapange ma interview, amapezeka kuti akupatsa tsiku lopitirira 30 days ili mujani mu passport muja, cholinga tsiku limene kudzapita iweje kuti ukapange interview khale kuti tsiku noje ni masiku akwa passport ata pakana khale kuti njira imeneyo yakadzitsata bwino ndi iweyo munthu uli ndi 30 days kuti ukhalemo upite ukapanga apply waiver nkukupatsa madate oyenera kuti aonetsese kuti 3 days isati kupezeka zokuti zinthu zijabweza zili bwino. Koma ngati supanga njira yachinyengo nda Home Affairs achaka kuyenda njira zina zake za chinyengo kuti uyende mwachilungamo straight, kupezeka zokuti akutanibe akugana. Njira ina ndi zoti njira ina yonse imene munthu ungayesetse iwo ajama kuti amakugana, akupeza be njira yoti iweyo usakhale nazo zinthu. Komanso amene akuthamangitsamo zulo njenanena sakumatengera zoti iwo akuona zokuti foreigner uyu ali mapepala kapena foreigner uyu alibe, iwo wangoti iwe ndi wobwera zipita tabwino kuti solili padiso. Tibwereso kwa ino Igwe Mike tipite kwa alendo athu ena, tiyambe nda Michael Kayatsa bungwe la HRDC. Pali nkhani ziwiri zimene zikuvuta pa Kayatsa. Amalawi akaona dziko la South Africa akuona kuti ndi dziko limene gwireko ntchito kumapeza kenaka kozithandizira pamoyo wawo tsiku ndi tsiku. Mbali inayi zikuoneka kuti kumenekonso anthuwa sakufunidwa, koma kuno kumudzi kulibenso mayankho. So Amalawi amene akhanga kuti ali pakati akusowa kuti kudachite bwanji. Tikhale kuno ku Malawi palibe chimene titachite, moyo ntchito kulibe. Tizikakamiza lipiro South Africa tikapita pamene kuja tikumanaso ndi ma xenophobic attacks amene atsogolera ma movement amene aonera kuti adzichita lachinayi lililonse kuyambira pano. Amalawi kuti ali between a rock and a hard place. Nkhani imeneyi mukuiona bwanji Kayatsa? Alo Kayatsa mukunifa? Amene wakuoneka ngati atitalikira pang'ono, tikhale tikulankhula nawo chaposachedwa apa. Koma nkhani yake tikukambirana lero ya xenophobic attacks, ndiye tikufuna tiyesese kumva kuchokeranso kwa alendo athu ena amene tili nawo pa line ipa, Michael Kayatsa komanso Achiwoza Bandawe amene amalankhulira pa nkhani za umoyo. Innocent Amalawi ambiri akuti asunthidwa ku kampu imene anali ku North Beach mdziko la South Africa, kuti sakulakwitsa anakawasiya ku Limpopo. Chifukwa ena amene amapanga zionetsero zimenezi amafuna adutse kumeneko kuti akaone kuti achita bwanji nda Amalawi amene I think Kayatsa achabwera pa ena. Kayatsa mukundimva? Ndikuva kwambiri Evis. I hope fusalanga similar even ingobwerezaso kuti Amalawi akuoneka kuti ali between a rock and a hard place pa nkhani ya kuti kudachite bwanji akukakamisika kupita South Africa chifukwa chakuti kumalawi kuno ntchito zikusowa kapena kulibe kumene nzochepa ngati zilipo kuja kuthamangitsidwa kuno boma la usile kuwapatsa ma solutions. Ndi nkhani yovuta atu imeneyi. I think ikuita so dwelo pa nkhani ya ufulu wa anthu, nkhani ya economic rights, kuti munthu udzikhala kenake kuchita udzipeza kanga chepe uzisamalira.
pali vuto lalikulu pamenepa limene mwina sili kutengedwa kuti vuto lina serious. Nkhani imene ndi nkhani yodandalitsa kwambiri kuti amalawi ambiri akumakakamizidwa kapena kukakamizika kupita ku South Africa kuti akathe kupeza mwayi wa ntchito kaya mwayi wa business ndi zina. Kukakamizidwa ndi mavuto amene tinawo, umphawi. Kwathu ku Malawi umphawi wafika povuta kwambiri kuti anthu ena akuona kuti njira imodzi yotsala ndi mavuto amenewa ndi kungochoka dziko muno kupita dziko lina. Tili ndi achinyamata amene achoka masukulu komano ntchito sizikupezeka, akungokhala ntawuni mu mango aya mudzimu alibe chochita. Tili ndi anthu wena okuti mwina sikulu kusalapite koma mwina akuyesera tima business kuti kapena mwina tima business tiwathandiza komano zimawo pezeka kuti moyo wa business yonso mwina kumasowa moyo wangongole kusowa zotsatira zake nzokuti akumakakamizika kupita ku South Africa. So pakufunika ndithu kuti boma lite chidwi pa ntchito yokonzanso chuma chathu. Tithokoze boma papa kuti lapanga ndondomeko yothandizira kuti chimaso chibwere mchimake imene kuti economic recovery plan. Ndondomeko yabwino kwambiri koma kwathu chimativutanso kwambiri sikukhala ndi ndondomeko yayi mokuonetsa ndithu kuti ndondomeko zimene zija zikutsatidwa. Ndiye boma atingi zezili South Africa zikhenga ko boma lizuke ndithu ndikuzindikira kuona kuti dziko lathu silili bwino. Pakufika tikonze dziko lathu create a conducive environment imene wina aliyense ndithu azitha kupeza mwayi wachochita kuti asamakakamizike kupita kumaiko ina. Ndiye kuti chile chothekera kuti economy yathu ithe kuchita create jobs, anthu azitha kupeza ntchito, anthu akachoka masukulu athe kupeza mwayi wa ntchito kuno ku Malawi. Komanso tikonze environment yathu ma business kuti anthu amene akufuna kuchita business azichita ma business mosaphinjika komanso kuti azitha ndithu kupeza maphindu. Boma lathu panopa likuyika chidwi kwambiri nkhani ya misonkho koma tionetsetsenso kuti pamene tikufuna titole misonkho sitikupweteka Malawi chifukwa misonkho yonse tikaonjeza kwambiri zotsatira zake anthu azichita ma business koma osapindula. Kumbali ya ulimiso chimodzimodzi panopa mungathe kuona alimi akudandaula kwambiri akuyesera anthu ena kuchita ulimi koma ma inputs ndodula akapita pansika mitengonso yozizira zimene zikupangisanso anthu kukhala pa pressure kuti ziti tipangano chani ntchito zikusowa. Mabizinesi mwayi wa mabizinesi ukusowa okupasa kongoleso akusowa. Ndipite mina kumudzi tikalime akakalimanso kuja ntchito yowawa ya ulimi ndiyowawa tivomere apa imalowa zambiri koma akakolola kupita kusika mitengonso yozizira. So Amalawi athalira kuti pakufuna ndithu kuti boma likende ndondomeko zabwino zothandizira kuti anthu asaphinjika kwambiri. Ndiye kuti alimi azitha kulima kukolola zawo kupita kusika nkukapeza mitengo yabwino kaya ndi fodya kaya ndi chimanga chimene soya ndi zina zotero. Amene akuchita mabizinesi ang'onoang'ono tisaphinje yayi foti kaphinja kwambiri ndiye kuti itiwayika pakona zotsatira zake sipanoikana kuti nditolowera kuti ngati sayamba umbava ndito athawa dziko muno kupita maiko ena akapita kumene kuja akakumana ndi xenophobia. So boma ndithu lili ndi ntchito yayikulu yoti yonetsetsa kuti likonze dziko lino koma tinene apa kuna kuti olozakhala kuti chuma chathu chakonzedwa kuti economy yathu is able to create jobs, anthu achita ma business kumapindula, people will still travel. Anthu amayenda ndithu maiko otukuka amene chuma chawo chikuyenda bwino mupeza kuti anthu amachokabe kupita dziko lina. So icho chonse tizikumbukira chifukwa chake takhala tikuyemba tsogolo la dziko lino apita munthu alika komano akayatsa ku Malawi kuno anthu akunena kuti amawonjeza anthu opita ku Joni achulukako nde nkhani iyi ndesangasiye kuyenda koma achulukako pamene pali vuto ndi pamenepo. Ndizoona zimenezo koma
tiganizileso kwambiri ufulu woyenda ndi ufulu wawina aliyense mconstitution mati ufulu umene ulipo mukangana African Charter on Human and People's Rights ufulu umene also ulipo mukangana so iniyo akayatsa simukuona kuti vuto likuchokera kunoko kumalawi kuno kumene kuli vuto kwambiri ndizona kunoko kumene kuli vuto kwambiri nchifukwa chake ndimanena kwambiri kuja kuti pakufunika ndithu kuti boma lijite ndithu machagu konzaso chuma chathu chifukwa pamene pali ntchito kwambiri chabwino akayatsa tikutsindika boma chabwino tibwereso kwa inu tingopita kwa arankhani athu mwa msangasanga ti ndi Bertha Banda palaini pa. Bertha, mawa bwino, wadzuka bwanji? Hello Bertha, ukundiva? Hello? Yeah, Bertha ikanga tisiti kuvana bwinobwino. Tiliso ndi akatswiri pa nkhani ya mental health malingaliro angwiro amene wandi Dr. Joseph Bandawe. Dr. Bandawe, mawa bwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya inoyo. Tadzuka. Tikambe ndi inu nkhani yokhudza mental health kuti kodi anthu amenewa zimene zinthu zikukhalira ku South Africa mukuona kuti maganizo awo ali bwanji, akudutsa muzotani, kuwawa kumene akumva because of treatment imene akulandira kumeneku ikuwasokoneza bwanji moyo wawo? Zikomo kwambiri. Anthu akumana ndi chipinjo chachikulu ndi anthu akakumana ndi chipinjo chachikulu pa moyo wawo amakhala ndi nkhawa, amakhala akulira mu mtima, amakhala ngati kubalalikanso maganizo, amakhala kuti sakudziwa kuti kodi ndingalowere kuti, amamva kusweka mu mtima, kukhumudwa, akhozanso kumangolingalira zomwezi kuti tsono ndipanga bwanji kuti china chilichonse chayima, akungoganizira mavuto amene akumana nazo. Komanso akumana ndi ziopsezo zambirimbiri mwachitsanzo zomwe tamva kuti ena kumenyedwa, ena kuphedwa kumene, ena kutaya zinthu zawo, china chilichonse akumana ndi zambiri. Izonse zikamachitika chimene chimachitika ndi munthu amakhala ndi mantha, alibe nde amabalalika kuti sono ndeti panga bwanji, ndi pamene amakhumudwa, ena amayamba kugwisa ntchito mankhwala ozunguza ubongo kapena kumwa mowa mwa uchidakwa kuti ayiwale mavuto. Nde mental health ndi chuma kapena mental health ndi poverty zimayenderana kwambiri. Tiye tiyang'ane ma systems amene akuyenera kukhalapo pothandiza anthu amene akabwera kuno ku Malawi. Anthu amene akuyenera adzithandizidwa motani akabwera kuno, kupatula chithandizo mwina chachuma kapena ndalama zoti afikire kwawoko. Chinthu chofunikira kwambiri akamafika ndi counseling kapena uphungu, kuti pakhale ma mental health experts pa ma centers ofikirawo kuti awapatse debrief kapena counseling, chifukwa anthu amalowa ndi malingaliro ovuta, kusweka mtima, ndipo amafunika kuti at least tiwapatse some counseling kuti akamapita kwawo akhale ndi chiyembekezo, at least zomwe akumana nazo, zomwe zili mu mtima mwawo alankhule, atulutse malo moti azisunge mu mtima, chifukwa akazisunga mu mtima zimabweretsa mavuto kutsogoloko. Chabwino, tipitike kwa arankhani athu aja. Bertha Banda, mawa bwino, wadzuka bwanji? Hello Bertha. Tiliso ndi arankhani ena balaitu viti ndi Vinjeru Betera. Vinjeru, wadzuka bwanji, ukuniva? Hello Vinjeru. Ayi amene yeso tikuvutika kuvana ndiye akuyesayesa kuyang'ana kuti vuto nchani
tikhalenso ndi Jason Malowa palainipa. Tibwerere kwa Michael Kayatsa. Akayatsa tiyang'ane mmene maiko aku Africa akuchitira treat nkhani kunena kuti muli convinced kuti apangapo chimene akuyenera kuchita pa nkhani. Are they being decisive pa nkhani? Yeah, for bino kwambiri limenelo Elvis. Yankho lake ndiloti not enough is being done. So tikukhutira ndi mene maiko chiyambiro South Africa abo mene akuchita addressing nkhani. Chifukwa chimene timembeleza ife kwamba nchotena kuti boma la South Africa lichita cut down on mchitidwe wa anthu otenga malamulo manja mawo ndikuma tamangitsa anthu obwera kuti nomenewo suli manja mwa nzika yayi kuti nomenewo uli manja maboma ngati anthu abwera muzikomo kapena kukhala opanda mapepala oyenerera boma ndi dindo kuonesesa ndithu kuti akutsata nawo anthu ngati amene akayatsa pepani ndikudule niso tibwerereso kwa inu timakhala ndi vuto ndatola nkhani athu aja mwango yankha pati yoyamba yafunsolo anthu amalawa akuwathawa kumene aliko ndi afuna athamangire muzintchito zinanzina tingoyankhula nawo mwachakucha kuti tibwerereso kwa inu posachedwa pepani tu Betha ukundimva mawu abwino uli kuti pakadali pano? Padakali pano ndili line ya DC kapena kuti kukonsolo ya mboma ino la Nchewa. Chabwino amalawa kuti pa bwanji pa nkhani imeneyi pamene xenophobia ikupitirira mdziko la South Africa? Chabwino padakali pano ndili ndi amalawa awiri amene akufuna apereke maganizo awo pa nkhani imeneyi choyambira atanguluzani dzina lija komanso dzina langa ndine Winston Chikaponya ndimachokera mudzi mwa Kachimanga Nchewa uko. Chabwino nkhani ndi imeneyi kuti nzika za dziko la South Africa zikuchitira nkhanza kapenanso kuti kuthamangitsa amalawa amene akukhala mdzikolo amene alibe mapepala owayenereza. Nkhani imeneyi mukuiona motani? Amayenera kumachita zimenezi? Kunena chilungamo ife mongera tonse ma-Africans samayenera kuti atipange zimenezi yayi. Amenera kuti akhale nafe limodzi mwa mtendere pamene akuona kuti palakwikapo adzitiuza akuluakulu apa sipali bwino pangani chonchi koma osati kungofikira kuti thamangisa ngati mene akupangiramo ayi iyoyo sinkhani yabwino yayi. Chifukwa tikatengera ngati kunonso ku Malawi kuli nzikaso za dziko lawolo zimene zikukhala kunoko nanga ifenso titipange zimenezo zikhala zinthu zabwino sinkhondo imeneyi. Chabwino kupatula katundu ndi ndalama komanso zimene boma limapereka kwa anthu ngati amene akafika mdziko muno mukuona kuti akuyenera kulandira thandizo lotani kuti akhale ndi malingaliro abwino? Kunkhani yolandira ndalama ndi katundu kutengera ndi mmene boma lathu ndilili sikuti ndife chuma chochuluka kuti tingati munthu alandirepo katundu wina ayi. Komano anthu angomvetsetsa kuti abwerera kuno kwawo kumenenso kuli kwa bata ndi mtendere akhale modekha ndithu ziwawa zikazati zatha azabwererenso kumene amagwirira ntchitoko sizidzavuta iyayi. Chabwino dzina lija komanso kuti mmachokera kuti nanga nkhani imeneyi maganizo anu ndotani nkoyenera kuti nzika za dziko la South Africa zizichita zimenezi? Zinanga ndimejonjocha nzika za South Africa sizikuyenera kumapanga zimenezi chifukwa chonena kuti ifenso thandizo lathu timapezanso kumene ku South Africa chifukwa kuti timapezeka tili kumalo ngati amene kwapeza ku ndalama komanso ilionesesenso nkhani ya South Africa sionse amene samawayi okha amene ali kusuka South Africa komanso kulinso nzika zina zochitiranso ku maiko ena amene amapezanso thandizo kupita umene kupita ku South Africa umene kwagwera ntchito. Chabwino kupatula ndalama komanso katundu ndi thandizo liti limene mukuona zoti amalawi akuyenera kulandira kuti akhale ndi malingaliro abwino amene akubwera mdziko muno? Apapa chikufunika boma lipangezo kuti amalawi amene akubwera kuchoka South Africa awathandize ngati ndalama kuti mwina azithaso panga mabizinesi ndi thandizo lina liti limene mukuona zoti akuyenera kulandira amalawi kuti akhale ndi malingaliro abwino? Pakufunika kuwapasa ndalama kuti nazipita kumudzi kwawo akakhale. Chabwino ndi mmene ndachezera ndi amalawi kuno kunchewa. Chabwino tipite kwa nzathu Vinjeru mawu bwino wadzuka bwa? Kumeneko Elvis. Tadzuka nkhani ndi imeneyi mwayitsatira kale ndikudziwa imvani maganizo a Malawi kumeneko. Ziko makambiri kuno Chitiva ndi mmodzi mwa amene makondozera kulinchi panopa zina litanda Blessings Mwazamo.
mmene tamvera nkhani limodzi papa yokhuzana zathu amene akuthamangisidwa ku South Africa. Kodi nzika za dziko la South Africa zimayenera kuchitira nzika za maiko ena nkhanza zotere? Isakuyenera kutero chifukwa tonse ndi anthu amodzi ma-Africans. Mmene ndikunenera chonchi anthu ena ku South Africa ali maiko ena osiyana-siyana muno ndiye iwo akamathamangisa anthu akulakwisa. Mene anthu akubwera ku Malawi kunoko akufikira makampu mamizi mwawo muona kuti kupatula vandalama komanso katundu ndi thandizo liti lomwe atha kulandira anzathu? Akamafika ku Malawi kuno awapezera anthu oti atha kuwalimbikisa komanso kuwalimbisa mtima zitha kuwachitira bwino. Mene ndachezera ndi munthu kunoko kuchitika. Chabwino, Jason ndikupempha kuti keep it brief please, nthawi ndimene ikhangalira tithera apa koma kuzomba wadzuka bwanji? Ndafika bino kaine ndipo ndili munthu mmodzi amene adzayankhula mawu nokuitira konde manga bankhani imene nyanta kusakasika iya kumene makhala ine brezi inyokanda makanda tifotokozerani kuti kodi zimene akuchita kusakasika zimene amayenera kuchita nana chilungamo South Africa nkati ndankhali zimene zikodi kuwusende nayo kukuziwa kuti madikalo kanti bantu ankhaza zimangovula kuti amalawi isajawo mphawi kumakuti kumene kode akadira ntchito kumano kali niye munthu mumipesa mthanzi west africa makakudekita kene jeni kudilika kuti adena kuziona madina zijanza west africa kuba ati pamene monga ize munthu kumene kumene andikese nyokhala kanje sawa kuti west africa ikanchije kusinake kumazi kumakhala mmadina mmene athamangisamu kunokuthandiza mmene angaine kuyandika kwathiwa katonde ndalama zikakhoza imene zimene apachilungamo ukuza kuboma lingatile kutinzekali yose kwa Afrika sine dinamika kwa dunia kuti apasande na business kama business dinamika ongelea ngaandira anthu ajao kwa kuboma kwa kile makongo mao mamizi mao abande kunoina wasodani na kuti kutinye kuti boma lija apasa anthu ndana ya business ndio kile mtona mpanda ya kila kwa usiri kwa kunga wa nyumba mali kwa mene kwa tathokoza kwambiri Jason, tipepesa umvere facho kuti line yo simaveka bwino koma tibwerere kwa Michael Kayatsa. Nachitana ngati ndakudulani sinali cholinga changa komano nkhani ndimakufunsana kuti kodi maiko a Africa akuchita bwanji funso imene ndafunsa dzulo chifukwa pali nkhani ngati za violations of human rights, right to economic activity ndi zina zotero. Achina UN amalimbikitsa zimenezo, sadikiso ilipo ikuyenera kupanga zimene tikumana even pa agenda pa agenda ya zinthu zimene amakambirana panalibepo ngakhale amachitira address meeting imeneyo ndi mtsogoleri wa dziko la sadiki wa South Africa yemweyo Cyril Ramaphosa. Pakuyenera pachitike chani? South Africa kuti amaopedwa Kayatsa? Amene wakhangara ndi thawanso Michael Kayatsa, mkulu wa bungwe la HRDC. Innocent, nkhani ndi imeneyi, kodi kulemera kwa South Africa kukumachititsa kuti maiko azake azimuopa? I think mina mafotokozera muchete kuti nkhani ya illegal immigration ndiyo lakwika, ndi nkhani yolakwika. So zimene zozo tizike aside. Mwina maiko so akumaganisa pamenepopo kuti kodi mwina amene zikukhalira apapa anthuwa they have a valid point. The problem that is there ndiyonena kuti akugwiritsa ntchito njira zosavomereza. Pamene pali nkhani now South African government all along yakhala ikuzipanga distance kuti iyoyo zimenezo sikupanga nawo. Amene akupanga ndi anthu amba. Pamene no pakukhala vuto ndi dziko la South Africa ndiponena kuti sili kupanga punish anthu amene akupanga zinthu zimenezo. Kubwera poyera kuapanga condemn, not only kungoapanga condemn komasokhala nawo pansi ndi kuapanga punish. Chifukwa chonena kuti miyoyo ya anthu yatayika. Kodi anthu amene atayika who is answerable? Amene akuyenera kutenga achira ndi ndani. So mwina anthu akumaziyang'anira pa perspective imene yoyonena kuti mwina dziko la South Africa ali kupanga zinthu within mu dziko lawo komano apokanika kunati boma adzudzule kuti izizi sizikuyenda bwino, izizi sizikukhala bwino pamene pali vuto. Komanso pongokanika kuti maiko kandi amusadiki kandi amukomesa akhale pansi akambirana ndi dziko la South Africa kuti okay chabwino, you have your issues, you have your concerns.
mwina tikhale pansi tipange address ma concerns athu mwina amalawi tichotse anthu athu mdziko la South Africa not mpaka pa 30 June apereke period yabwinobwino ina toke mwina ifeyo atithandizira kuchotsa anthu athu kumeneko mwina for 2 years because aliko anthu ochuluka kwambiri kapena iye pakhale arrangement yonena kuti okay amalawi mwina atapangireni mapepala for now tipange formalize their stay zimene zozo ndi zinthu zimene mwina ndi mbali zonse ziwiri both ifeyo ngati maiko amene tikuchitiridwa nkhanza komanso dziko la South Africa komano ifeyo ndi amene tikuvutika ife ndi amene tikuyenda kukhala proactive tisakhale reactive because achina Ramaphosa ndi abale awo they are okay iwo zawo zili bwinobwino koma ifeyo mbali yathu ndi amene tikuvutika so our foreign affairs minister mwina president athu amanena kuti atinakambirana ndi Ramaphosa koma mwina sizinamveke bwinobwino kuti zokambirana zake zinali motani ifeyo titenge step reaching out to South Africa kuti akuluakulu izi zikuchitika bwanji tigwiritse chilondondomeko izi timvane zinthu ziyende bwinobwino komano I don't know kuti ndimantha mukunenawo kapena ifeyo it's our failure to act apa zinthu zimene zofunikira kwambiri ifeyo so mwina tionetse kuti ifeso tili ndi kanthu kamene tikhoza kudalira I think that's more important kuti tipange zimene zozo chabwino akayatsa funso lija mupitirize kuliyankha kunena kuti pakuoneka ngati pamakhala mantha kapena kuti maiko aku Africa amasisitana pa nkhani ya governance kakhoti akulakwitsa pa nkhani ya governance siti kuona kuti china chonse chikuchitika even ena might suggest even ma sanctions why not chifukwa moyo wa mu Africa nikuzunzika mmene akumapangira maiko ena ako ECOWAS paja amakhangata kuchita ndithu mavuvu choncho unena kuti okay manda boma maupando we do this nkhani imene mukuiona pati mukuiona bwa chimene chimavuta maiko a Africa ndi kuopana kumene makutchulako komanso pali ka principle kamene maiko a Africa timatsata kuti atikulemekeza sovereignty atikusalowerera za zochitika maiko ena kamene koko ndicho kamakhanga tikakuchulukira ngakhale kuti respect for sovereignty ndi mfundo yabwino komabe pamene zinthu zafika pamenepa maiko ama Africa amene okhala pansi pamodzi ndikukamba ndi dziko limene zinthu zasokonekeralo kuti likonze mavuto ake kukakamiza anzathu ali ndi system ya sanctions ngati dziko likulephera kulemekeza maufulu amatha kuchita ndi ma sanctions kwati kunoti ndi ma organs ndi sadiki tili ndi AU koma muzaona kuti nthawi zambiri amakhanga kuti ndi atrocities zotsatira zake ziona kuti maufulu akamaphwanyidwa timakhanga ti atsogolathu akungoyang'anira zimene zikuchitika South Africa ndi mob justice mmene tikatongotero mawoti amveke bwino chifukwa anthu atengera malamulo manja mwawo mob justice imakhala chizindikiro kuti ma institution amene ali kumeneko alephera kugwiritsa ntchito lamulo ndikuti zinthu zili bwino so pakufunika ndithu kuti boma la South Africa litenge action drastic action ngati ulikulephera maiko ama Africa kakamize South Africa kuti lichite kanthu kuonetsetsa ndithu kuti mchitidwe umenewu utheretu chifukwa sizoona kuti anthu obwera azipezeka kuti akupangidwa nkhanza ngati zimenezi mob justice vuto lake linoona kuti amene amapezeka kusafala siwakhawa amene aphwanya lamulo koma even amene sanaphwanya lamulo amakapezeka soti nawonso akusafulira limodzi taona amene amafotokozera apa kuti anthu ena amene akuthamangisidwa siutalire mapepala ali nawo komano chifukwa kuti ndi mob justice aliyense basi amene olobwera akupangidwa target zimene zosayenera iyayi so pakufuna ndithu kuti maiko akakamize dziko la South Africa kuti lichitepo kanthu nkutheka kuti ulendo wa Ramaphosa kuchita izi muna zifa za ndale mina kupa mavoti koma chisankho cha uchili kalekale chisankho cha aphungu 2029 ngati sakuizakana May kandi April ndichoncho chisankho chili kalekale koma kwati kuno ku Africa timaziona kwambiri citizens of politics imayang'ana chilonse ndi masandale Africa even ku South Africa omweko ngonena kuti zango zili kutali koma ndale zimayamba ndithu after election day uzaona kuti ndale zayamba imene ndizolakuka ndithu akayatsa ndithu kuti pakhale action yochita force South Africa
kuti ithetse ntchito imeneyo. akayatsa takuthokozani kwambiri chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya Kulinji. Aigwe Mike tsirizani mwachidule kwambiri nkhani mukuona kuti iyende bwanji inu muli kumeneko musakamwa ya ntchito kuno ntchito ikuvuta mudakakonda mukanathandizidwa bwanji mwachidule kwambiri. Aigwe Mike. Yes, pazisankhopo ndikuti kunoku zisankho zikuchitika za mameya m'mizindamu zichitika Novembayo. Zazing'ono zimenezo koma zazikulu zisi 2029. Yes, komanso izi zimapangabe affect sinanga zimatengera kuti chipani chathu chipange dominate chikhale ndi meya ku Cape Town, chikhale ndi kaya mtsogoleri ku ndezo se zimapanga ujeni influence zivani zazikulu zokuti kodi ayikama ujeni utani mumzinda mwawo. Chabwino mwachidule kwambiri. Ndizakuti pakufunika monga amene anenera ena kuti boma alilowerere kupanga engage ndi dziko la South Africa anyway ngati azadiki komesa Malawi sopayoko kuti ilowerere kukambirana ndi boma la South Africa zimene zikuchitikazi kuti at least asathe zinthu kuyendetsa mu chilungamo osati mu njira ngati imene akugwiritsa ntchitoyi. Chabwino tikatengera dziko la Malawi kwa anthu amene akubwera ku Malawi amene tubwera ku Malawi funika zokuti akaka zinthu zikuchitika sikuti aka ndikoyamba zothamangisidwazi ani nthawi zonse zikachitika boma limika kuti lakhudzidwa kumatumiza mabasi yonchi atunso akafika ku Malawi kuja ena kumapatsa ndalama zoyambira business kuzonyeza zoti atani akhudzika. So mawu akulu ndibwerekera amene anamalizira even maichilima pa inquiry yawo yonena zokuti nthawi imene jati namva kuti ngozi ija inachitika chifukwa chokuti panali zinthu zambiri zimene dziko la Malawi ili ngati mwina kuma airport kwathu kodi kuchoka tsiku limene lijali ngati boma linakhudzika kuchoka tsiku limene lijali kufika lero just taja inu mugamba za xenophobia inu mugamba za nthawi yadithera tafika nikoni mwanjangu nthawi yadithera kuti dziko la Malawi izizi zitachitika 2010 zikuchitika mbuyo mu nthawi ya xenophobia ichi inaonetsa zoti zinthu iwowo akhudzika aboma kodi kuchoka 20 nthawi imene ijayo kufika panopa anasintha jani pakatipa kuti panopa zinthu zizipezeke zoti zachitaso anaonesa zoti akhudzika koma zinthu zosana sinthe Malawi tidzikhulupirira panopa takhulupirira bwanji kuti panopa akhudzika zinthu zasintha pachimene chikufunika Malawi akuyenera apange improve pa economy boma lipange create ntchito zokhazikika apake ndi ufulu oti azikhale ndi chuma ndalama komanso anthu azikhala zokuti even ndalama ikhale zoti ndi yamphamvu chifukwa anthu tumabwera kuno kusatira kuti ndalama yakuno ndi yamphamvu tikagwira ntchito pang'ono kupezeka zoti kumalawi kuja ndi ndalama yamphamvu ndalama yambiri apange zoti ndalama yamphamvu kuti at least zinthu zisinthe. Tathokoza kwambiri faja foni yanu maura tathokoza kwambiri. Dr. Joseph Badawe mwachidule kwambiri potsiriza nkhani ya mental health iyende motani anthu amene wathandizidwe motani mufuna mungotsindika. Zikomo kwambiri ndinene kuti anthu amene akubwerawo adutsa mziphinjo zambirimbiri Amalawi ife tiwalandire bwino tiwalandire ndi umunthu tionetsetse kuti zomwe tikumalemba pa masamba amchezo zomwe tikumalankhula zikhale za chifundo chifukwa anthu akumabwera ndi maganizo mwina woti ndine munthu wopanda pake ndine munthu wolephera chifukwa cha zomwe adutsamo nde zimenezo tiwaganizire ndithu akamafika kunoko. Tathokoza kwambiri Dr. Bandawe komanso Innocent Mongolo ndi anthu onse amene nawo programu iyi komanso inomvera program imeneyi pa Facebook ndi pa radio ine ndi officer wa Hawa Peterson Kuvera Times. Amalawi Kulinji